では、時間になりましたので始めさせていただきます。常磐病院の乳腺甲状腺外科の尾崎と申します。よろしくお願いいたします。今日はマンモグラフィー特別講演ということで、ネパールのトリブバン大学というですね、カトマンズにある、非常に一番ネパールで歴史がある大学で外科の教授をなさっている、ヨゲンドラシン先生にいらしていただいて、特別講演会ということで開催させていただきます。もともとシン先生は、木曜日からですね、始まる学会で、日本にいらしていて、今回こちらに足を運んでくださいました。で、私とシン先生の関係としましては、昔ネパールのですね、2015年に地震がありまして、その際にですね、シン先生の、部下の、学生さんが、日本にですね、来て、その東日本大震災の教訓を学ばせてほしいということで、こちらの常磐病院も含めてですね、浜通りの施設に、来てくれたことがありまして、1ヶ月ほど滞在したんですね。で、そういう関係がありまして、私たちも、2017年の3月に一度カトマンズに行く機会を得まして、その後、計トータル3回ほど、ネパールを訪問させていただいて、シン先生とも交流させていただいたと。で、その後ですね、コロナとかがありまして、交流が途絶えていたんですが、今回、やり取りさせていただいたときにですね、また日本に来る機会があるということでしたので、このような機会を持たせていただくことができました。で、そうですね。あとは、私たちの病院がですね、昨年、外国人を受け入れて研修することができる施設、厚生労働省から、正式に認められておりまして、そういうこともありですね、シン先生のところで働いている若手のドクターを今後、例えば常磐病院で迎えてトレーニングをするといったこともですね、あり得るのではないかなということで、今日はいろいろ市内であるとかですね、常磐病院常盤会の施設も案内させていただきました。ということで、今回はネパールの状況とか、あとはシン先生の病院の状況とか、あとはそのネパールでですね、やってらっしゃる乳がん検診のですね、プログラムなどについてもいろいろお話ししていただく予定です。で、私がですね、拙い英語というか、日本語で翻訳、日本語は拙くないと思うんですが、英語から日本語に翻訳して、皆さんに聞いていただくということを考えておりますけれども、ところどころですね、お聞き苦しいところもあるかもしれませんが、ご容赦いただければというふうに思っております。それでは、新先生、よろしくお願いいたします。So, please start the lecture. Good evening. Thank you, Professor Ojaki, all doctors, staffs, media persons, and everybody. I have brought warm greetings from Nepal. As Professor Jagi said, we have some long relation between this institute and my university hospital. Yeah. こんばんは。皆さんありがとうございます。私は外科の教授をやっていて、昔からこちらの施設も含めて、浜通りの施設とは、いろいろ関係を築かせていただいておりました。So, Nepal, how many of you have been to Nepal, except Ojaki? 尾崎先生以外で、ネパールに行ったことがある人はいますか？ Yeah. Both of you are there. So Nepal is basically known for two things, very important. Top, maybe highest mountain in the world is Mount Everest. That is situated in Nepal. And another reason to remember Nepal is birthplace of Buddha, that is Lumbini. So again, for two reasons, everybody remembers Nepal. ネパールは2つのことで知られていて、1つはエベレストですね、世界で一番高い山。もう1個が、そうですね、ブッダ、仏様の、生誕の地ということであります。
Nepal is a very small country, landlocked country. We do not have direct access to sea, and it is situated between two giant countries, two giants like India and China. In between these two countries, Nepal is located. ネパールは、中国と、インドの間に挟まれている、非常に小さい国ですね。はい。So basically, this is a South Asian country. We have one organization called SAARC, South Asian Association of Regional Cooperation. ネパールは南アジアの国の一つでして、こちらに、書いてあるような、他の国々と一緒に、南アジアの、共同体のようなものを、作っております。So briefly, we can discuss all about Nepal. It's a small country. It's around 147,000 kilometers. Population is around 30 million, and capital city is known as Kathmandu. There are 7 provinces, 77 districts, and many municipalities. Again, divided into urban and rural municipalities. Literacy rate is around 71%. And our life expectancy of the people for both genders is around 71%, 71 years. And highest birth rate is 2.06. はい。ネパールの面積はだいたい15万平方キロメーターぐらいで、人口は3000万人ぐらい。首都はカトマンズで、7つの県に分かれてますね。あとは77の、ディストリクトがあって、自治体はもうすごくたくさん多いです。で、識字率がだいたい 70% ぐらいで、平均寿命が70歳ぐらい。で、バースレートですね。出生率が、2人ということですね。はい。So this is our university hospital. Tribhuvan University is the oldest first public university in Nepal, and this is the largest university in Nepal also, because there are more than 1,000 undergraduate programs and more than 500 undergraduate programs. Maybe number of faculties and number of students is much larger than any other country. はい。トリプタユニバーシティというのは、ネパールで一番古くて一番大きい大学病院でして、本当にたくさんの学生がいて、たくさんの学部があります。これはもう他のネパールの大学をすべて上回っているというところです。And recently we have this cancer center, comprehensive cancer centers within this Tribhuvan University Teaching Hospital complex, where we have all facilities for cancer patients. はい。で、最近ですね、がんセンターができまして、ここで、新先生も、診療を行っていると。ちなみに私たちが2018年くらいに行ったときは、まだ作っている途中で、なかなか進まないんだよっていうような感じでぼやいておられまして、はい。So this university hospital is a result of Nepal-Japan collaboration, because this university hospital was built by JICA with the help of Japanese government. Initially in 1986, it was started with 301 beds, and recently more than 1,000 beds with subspecialty, different subspecialty like ophthalmology, cardiology, vascular transplant surgery, and so on. トリプタユニバーシティというのは、もともと日本の支援で作られたもので、いわゆる JICA ですね。で1986年に作られまして、その時は300ベッドぐらいだったんですが、その後どんどん拡張しまして、今は1000ベッド以上あります。
先ほど言ったがんセンターの他に、目の、専門のセンターとか、あとは循環器系のセンター、あとは、歯ですね、歯科ですね。そういったところもあります。はい。So, this university hospital is one of the best referral center in Nepal because this is the largest university hospital, and our university hospital or Institute of Medicine is a premier medical school in Nepal and has three faculties like medical, nursing, and we have Ayurveda. はい。で、ネパールでですね、最もその紹介が多い病院でして、かつその大学病院、トリプタユニバーシティ付属の医学部に関しても、ネパールトップの医学部になっています。So, in our Institute of Medicine, there are 46 departments, and we are running 76 programs, including undergraduate, postgraduates, and PhD level. Master's. Yeah. そうで、なので、ネパールには、トリプタユニバーシティの大学病院には、46のデパートメントと、科ですね。あとは7条プログラムがありまして、学士ですね。いわゆるその学部教育と修士と博士、それぞれ全部揃っております。Coming to breast health service is one of the important service of Department of Surgery. To start with Department of Surgery, we are running breast health service, and we have motto of service, education, and research. 新先生は、外科部員所属、外科のデパートメント、外科ですね。外科のトップを務めておられて、その中でも乳がんの診療、乳腺の診療が非常に重要なものだというふうに考えています。で、実際の診療と教育と研究ですね。大学の三本柱ということでそれをやっています。So, in breast health service, we provide hospital-based service like outpatient clinic, inpatient clinic, multidisciplinary tumor team meetings, and surgery for breast cancer. はい。で、実際に病院の中では、外来診療と入院診療と、あとはチーム医療ですね。それに加えて手術ですね。そこら辺を中心にやっています。ちなみに抗がん剤は、別にその腫瘍内科の方がおられて、その人たちがやっているということです。So, in community-based service also, we do cancer awareness and we run screening programs, and we have also residency programs. We have students for undergraduates, MBBS we call, and master degree surgical residents, and there are a few foreign residents also. はい。で、入院診療というか病院診療の他に、いわゆるその地域での活動もやっておりまして、乳腺に関する意識向上とか、検診事業ですね、そういったものをやっています。あとは、いわゆるその学部の、いわゆるその医師の資格を取るような、教育であるとか、あとは、卒後の教育ですね。それに加えて、海外から来るような、ドクター、若手のドクターに対する、教育も実施しています。This is one of the example of breast multidisciplinary team meeting. So for every patient, most of the cancer patients, we come together with surgeons, radiologists, pathologists, medical oncologists, radiation oncologists, come together and discuss every best possible treatment, diagnosis, and management of breast cancer patients. はい。で、これはですね、乳がんの、チーム医療の、実際のカンファレンスの光景になります。外科医の他に、放射線科医であるとか、腫瘍内科医、あとは関連するですね、すべての職種が集まって、それぞれの患者さんに対して、一番良い治療は何かということを議論しています。
This is one of the recent review of breast cancer at our surgery department. And looking at this table, commonest breast cancer is in age group of 40 to 49 years. That is 34.4%. はい。で、これが、トリブバン大学での実際の乳がん患者さんのデータになりまして、全体で154人おりまして、中でも40歳代の方々が、30% 以上と一番多くなっています。So still we have younger patients with breast cancer. Like less than 40 years, we have around 20% of patients. 今結構若い患者さんも多くて、40歳以下の方々で大体 20% ぐらいの方々がおられます。Which is much higher than in the West. そうですね。これは欧米諸国に比べるとかなり多い数字になっています。We do not know the region, but maybe our life expectancy is low and exposure is higher. And we do not know. We have a much higher triple negative breast cancer. 理由はよく分かっていませんが、トリプルネガティブタイプですね。予後が悪いタイプの乳がんが、そういった方々では非常に多くなっています。This is a presentation of breast cancer at our centers. Although number of early breast cancer is increasing in Nepal, but still locally advanced or localized disease is much common than early breast cancers. そうですね。これがステージごとの数字なんですけれども、結構ですね、進行した乳がんの患者さんも結構多くなっています。This is a post-operative case only because we do not include non-operative cases. これは一応手術症例ですね。いわゆる手術できなかった人、おそらくステージ4とかになると思うんですが、そういった方々については含んでおります。This is the type of surgery we perform in our centers. Most common surgery is modified radical mastectomy. So mastectomy is the commonest one. There are many regions that at the presentation it was advanced or locally advanced. That is the region, or some other regions like a patient does not want to get breast conserving surgery, so they have, and sometimes financially also, and there are certain contraindication of doing breast conserving surgery. Then we go for modified radical mastectomy. はい。で、一番多い手術っていうのは、モディファイドマステクトミー、いわゆる全摘です。最近のいわゆる乳房全摘手術が圧倒的に多く、理由はいろいろありまして、単純に進行している方々が多かったりとかで、そもそも、部分切除の適用にならないケースも多いですし、金銭的な理由とか、あとはですね、これ今おっしゃってなかったんですけど、あとはその放射線治療が、簡単にやることができないということも挙げられています。はい。So, but still lumpectomy or breast conserving surgery is also increasing in our country, and there are certain times where we go for palliative surgery for breast cancer, because if very advanced one, maybe fungating growth, or because of cancer there is bleeding, then we go for toilet mastectomy or just palliative surgery for breast cancers. 部分切除もただ非常に増えています。あとは、パリアティブサージェリー、いわゆるその緩和的にいわゆるその手術をするんですね。いわゆる根治手術ではないけれども、手術をするようなケースですね。その非進行が等になると思いますが、そういったものも、中にはあります。And we are also doing oncoplastic breast conserving surgery. Like in this series, we have done in 3 cases, and in 3 cases, localization by wire localization and breast conserving surgery or lumpectomy in 3 patients. はい。あとは、形成手術、いわゆるその、
オンコプラスト。要するに形をかなり気にして、乳房、いわゆる部分切除するようなケースとか、あとは触知しない乳房ですね。で場所を、事前に調べておいて、それで部分切除するようなケースというのもあります。So, how to improve outcome of breast cancer in our country? Again, early detection is a key factor for improvement of outcome. And there are certain centers where not optimal facilities are not available. Like mammogram is not available, and the patient will go under surgery. So that is also important. And we want to have our own guidelines for managing breast cancer, because there are certain centers where radiotherapy is not available, or they do not go for adjuvant therapy, and so we have to manage in our own settings. And that is the reason we are building our own standard of care for our patients. はい。基本的には乳がんの予防を良くする、方法としましては、やはり早期発見ですね。早期発見が非常に重要になるというふうに考えています。ただですね、病院によっては、ちゃんとしたケアを提供してない。あとはマンモグラフィーとかですね、やられてないといったケースもあるようです。でそれに加えまして、やはり欧米で作られたガイドラインというのに、ネパールの状況では、簡単に応用できないということがありますので、そういったところに関しましては、私たちとですね、実際のネパールの、雇用の状況に合わせてですね、ガイドラインというものを、作っていく必要があるというふうに考えています。So we are proud of our breast oncology team, which includes again surgeons, radiologists, pathologists, and medical oncologists, and so on. Because it depends on the outcome depends on your team. はい。で、これが乳がんの、チーム、メンバーになります。私に加えまして、外科医に加えまして、病理医であるとか、放射線科医、あとは、腫瘍内科医などから構成されています。非常にやはりチームというものは患者さんのケアをする上で重要だというふうに考えています。Now, coming to the last part of our presentation is impact of community-based breast cancer screening in Nepal, insights from a semi-rural community case study. はい、今のが、これまでのネパールの説明や、私たちのチームに関する説明なんですが、それに加えて、私たちがですね、農村地域でやっているような、乳がんの検診の、ケーススタディですね、それの説明をさせていただきたいというふうに思っております。So, breast cancer screening program is very rare event in Nepal because it is expensive, not very cost effective. That is the reason. And community-based breast cancer screening is almost nil, negligible in Nepal. And we provide community-based breast cancer screening program for medically underserved women with poor health service accessibility. はい。乳がん検診というのは、結構やっぱり高価だ。ネパールでは非常に高価だったりして、なかなか普通の方には手が届かないということがあります。であとは、費用対効果が必ず高くないということで、一部のですね、女性、特にヘルスアクセス、医療アクセスが悪いような方々には、なかなか届かないということがありまして、そういった方々を対象に、今回のプログラムというものを、作りました。So by running community-based breast cancer screening program, we increase awareness. If awareness increases, then participation into the screening program increases. And early detection of breast cancer ultimately reduces death from breast cancer. はい。で、それで、具体的にはですね、意識をまず、乳がんに関する意識を向上させて、いわゆる検診への参加率を上げていくことになります。
それに加えて、それをもとに、早期発見を行いまして、死亡率を下げるということを狙っております。So we selected one of the project area in Gokarneshwar municipality, which is located in Kathmandu district, but it's a semi-rural. ここの地域というのが、ゴカルナムニシパリティ、自治体のカトマンズの中にあるんですけれども、やや、半農村地域と申しますが、いわゆる市街地とは言えないような地域になります。Yeah, this municipality has 9 wards. You can see one has a very large area, but population-wise, this is a very low population. And similarly, we have 9 wards, depending on population of the municipality. はい。で、この9個の、地域に分かれていて、結構ですね、大きさも分かれているんですけれども、この一番大きい一番のところというのが、非常に広いんですけれども、実はその人口的にはそこまでというふうなところになっております。So looking at the population of this municipality, it's around 100,000 population and 50-50 male and female ratio. And the highest populous ward is number 6, where headquarters of this municipality located. はい。で、これが人口になりまして、青いものが、男性で、赤いところが女性で、ハウスホールド、世帯数ですね。緑色が世帯数ということになっています。先ほども言いましたように、1番はそんなに実は人口ですね。で、6番のところが一番人口が多いというふうになっています。This is a population pyramid of this municipality, and this is similar to Nepal population pyramid with a very wide base. Means number of younger population is very high, and elderly people is very low. はい。で、これが人口ピラミッドになりまして、大体ネパールの全体的な人口ピラミッドと、ほぼ同じような形になっています。非常に若い方々が多いというのがネパールの特徴になっています。So before initiating this community-based screening program, we conducted baseline survey of this municipality, and we included 387 person, mainly females, female community volunteer, health volunteers, 111, and we found knowledge and practice gap in addressing breast cancer screening program. There is need of cancer awareness and screening in the community. From this study, we found that there is a need of conducting breast cancer screening program. Community people living in that community. So yeah. Only 250. Yeah, 57. Mainly females. Mainly females. Yeah. Only male 8. 対象者ですね。This is a pilot survey. Yeah. これが、ですね。最初に、パイロットサーベイを、パイロットで、ですね、実際にそのプログラムを実施する前に、こういう方々を対象に、アンケート調査、事前調査みたいなものを行いました。対象となったのが、コミュニティに住んでいる人たち257人と男性が、そのうち男性が8人。であとは、ヘルスワークとかですね、いわゆるその、コミュニティで働いている、保健師のような方ですね。そういった方々を対象に調査を行っています。で、その結果としましては、2つのことが、分かっておりまして、知識とか、実際のその、乳がんに対応するための知識とか、実際のその、スキルがですね、足りてないということとか、あとは、実際にがん全体に関しての意識や、スクリーニングの、を、より向上させていくということが必要だということが分かっています。So from this survey,
we also found that total population of this municipality was 10,000. That is 100,000 total population, and male-female ratio was 1:1, and eligible women, that is 30 to 60 years of women, that is the recommendation from Nepal government. It's 10,000. So we decided to conduct our research on target population of 4,000 in 3 years, twice a month, and we conduct this screening program in weekends. That is Saturday is our weekend, and duration was January to December 2023. はい。で、このプログラム自体は、地域として10万人いまして、で、実際30から60歳の対象となる女性が1万人ほどいました。その中で4000人を対象に3年間のプログラムですね、2021年から2023年ということで計画いたしました。So, how do we perform these screening programs? So we have to decide with a screening camp. So we discuss with local government, municipality people, community health volunteers, especially female community health volunteers, and then we decide where to conduct this screening program. はい。で、ステップっていうふうに私たちが言った、このプログラムなんですけども、事前に、地域の方々とかですね、地域の、いわゆるガバメント、なので、地域の政府といいますか、いわゆる、市役所みたいな方々といろいろ話をしまして、で、以下のような形でプログラムを作りました。アウェアネスなど意識を向上させたりとか、実際に、いわゆる検診のアウトリーチプログラムに来てもらうということですね。あとは実際にプログラム自体は、主にはですね、触診ですね。触診を中心にしつつ、あとはマンモグラフィーとか超音波にも、来てもらうということで、計画いたしました。Okay. When we fix the date for screening, then we go for increasing breast cancer awareness, and then invite females to attend this screening camp. And during screening camp, we register and get baseline information from each individual, and then clinical examination of the breast was done by health professional, maybe female doctors or nurse, and then we invite all the females for static clinic for mammogram or ultrasound. はい。で、すみません、先ほど繰り返しなんですけども、意識向上プログラムとか、実際に、そういうアウトリーチプログラムへの参加を促しまして、そこで、女性の方々に、実際に今回のプログラム研究に対して登録してくれるようにお願いしました。でそこでは、いわゆる触診をまずしまして、また同時に全ての女性を、マンモグラフィーとか超音波に来てもらうようにしました。で、その時に触診に関しては、女性の医者や、あとは看護師がするようにいたしました。To organize breast cancer screening programs in such a remote place, we need a vehicle, which is very important and expensive also. It's difficult. It takes time. Like we said in ward number 1, it took around 4 hours from Kathmandu to go there. So without vehicle, we cannot go. で実際には、本当に離れたところに関しては、車を使います。車は非常に高価なんですけれども、場所によっては非常に時間がかかるので、もう車がないと無理ということで、このような車を準備して伺いました。During a screening camp, we do registration and take consent from each individual, female. And then we take history
information about risk factors. Are there risk factors for breast cancer? And we also do BMI, so weight and height of the clients. はい。で、実際に、キャンプ、いわゆるその、アウトリーチこのプログラムでは、まず女性の方々を、研究に登録させていただいて、その際には同意も得るようにしています。そこで、リスクファクターになるようなものを伺いつつ、BMI、身長体重等を測らせていただきました。So usually we do this kind of screening camp in schools or health center, health facilities. Health posts or health facilities or schools. で、その、実際にはポスターなどを貼ってですね、来てもらうように促しました。So during clinical examination of the breast, we teach all the females about exact method of doing breast self-examination. If they do, maybe we teach again what is the correct method when to perform breast self-examination. で、実際にその触診の実施するときには、自分たちで触診をするための方法についても、指導しています。それによって、自分で見つけられるようにするということですね。And for every patient, every client, we go for inspection, palpation, and recording. Record all the findings. で、実際にそれをやって、すべての、記録というものを、すべての所見というものを記録していきました。And below 40 years of age, we send for ultrasound, and above 40 to 60 years of age, we ask for mammogram, which is located in ward number 6. We have a static clinic where mammogram and ultrasound is done. This is ultrasound. Ultrasound for female less than 40 years because of dense breast. Maybe that is one of the, although it is not recommended as a screening tool, but we are generating our own data for whether this breast ultrasound is effective in case of younger people. マンモグラフに関しては全ての女性にありまして、あと若い女性ですね、デンスブレスト、乳腺の濃度が高いことがありますので、そういった方に関しては、超音波検査についても、言ってもらうようにしました。超音波検査に関しては、いろいろとまだデータが足りないところもあるんですが、私たち独自のデータを作って有効性を判断しようということで、そういったこともやらせていただきました。So coming to the results of this screening programs, we have conducted 66 screening camps, mobile camps, till August 2023, and we have screened by clinical breast examination. Total number of women screened was 3,666. It's around 30 to 70 women per camp. We are coming to the end of this project for 3 years, maybe a few more months. 4 months is remaining there. 全体で66箇所ですね、やらせていただいて、それが今年の8月までの数字になります。で、それで30歳から70歳の女性で3666人が参加しています。で、あと4ヶ月になりますけども、目標が4000ということで、それには到達しそうかなというふうに考えています。So in this project, we have seen that below 40 years, this is around 40%, and more than 40 years is around 60%. 40歳以下がだいたい 40% で、それ以上がだいたい 60% という数字になっています。So from this study, we have found certain risk factors, like early menarche, less than 12 years is 4%. リスクファクターに関しても最初に聞かせていただい
で、いわゆる処刑が12歳未満ですね。こちらもリスクになるんですけれども、大体それが4%ほどいらっしゃいます。Late menopause, more than 55 years, is around 1.7%, but none of them has early menarche and late menopause. いわゆる閉経が遅かったです。55歳よりも上で終わったような人たちは、ほとんどいなかったんですが、そういった方々で処刑が早いということはありませんでした。Age at first childbirth was more than 30 years, was 10%. Oral contraceptive pills use more than 5 years was 0.3, very negligible one. Family history of breast cancer 1.5%, and unilateral breast cancer is 0.16%. はい。で、30歳よりも、いわゆる高い年齢で、子供を生まれたって方々が大体 10% で、いわゆる経口ピルですね、を5年以上使っているという方々が、0.3%。あとは、ご家族で乳がんの方々がいるというのが 1.5% で、すでに乳がんをですね、経験していらっしゃるという方々が 0.16% という数字でした。Coming to the results regarding clinical examination, breast examination, benign, we got 4.5%. Benign disease like fibroadenoma, cyst, and suspicious lesion in 0.5%. But all these suspicious lesions turn out benign after imaging and USC, fine needle aspiration cytology and core biopsy. で触診で、良性だったのが、良性の所見ですね。FA とか、いわゆる性腺腫といった良性の所見を見つけられたのが大体348人、4.5% で、乳がんを疑われた方々が 0.5% だったんですけども、疑われた方々のすべてはその後良性だったということが分かっております。Coming to breast ultrasound, we have done almost more than 50% of the women were invited for ultrasound in 32 sessions of ultrasound. So in one day, maybe we do 30 to 50 ultrasound for breast lesions. 1400人ぐらいが、インバイト、来るようにというふうに言われて、その中で850人に対してさせていただいて、それを32回のセッションでやりました。なので、1日あたりですね、30人あたり、30人くらい乳がん超音波検診をすることもありました。So in ultrasound, breast ultrasound, we found 5.4% of benign lesions by ultrasound and suspicion in 3. And again, image-guided biopsy of those suspicious 3 patients revealed benign lesions. 46人で良性の所見があって、3人で、疑わしいという所見がありましたけれども、超音波間にですね、針生検を実施しましたけれども、それは良性でした。So all ultrasound, breast ultrasound or imaging is not advantageous for females. In 2 women, they were very anxious when they get diagnosis of benign cyst and tiny fibroadenoma. They are worried that they might turn into malignancy. その2人の女性はですね、非常に脳胞とか、あとは非常に小さい性腺腫、いずれも良性ですけれども、そういったものを非常に心配されてまして、がんになるのではないかですね、心配されている方々がおられました。So this is the drawback of screening programs. Maybe mammogram also sometimes it leads to unnecessary worry and so. そうです。こういったのはやはり乳がん検診の悪いところと申しますか、やはり良性でも見つかってしまうと、皆さん非常に心配してしまいますから、それについてはですね、やはり弱点と申しますか、言えるかなというふうに思います。So coming to mammograms, we have done 1129 out of 2236 in 44 sessions. And
we found that most of the lesions are benign, like a BRAS 2, BRAS 3, 4% and 2.7%. Whereas in two patients, two clients, there were BRAS 4A and 4B. But later on histopathology, it turns out to benign one. マンモグラフィーは2236人が招待されて、そのうち1000人ほどが受けましたけれども、大体ほとんどの陽性ですね。バイランド4とアクセルと言われたものに関しても、結果的には大丈夫です。So coming to participation rate, as said in beginning, it was very difficult to convince people to come to participate in screening programs. So for clinical examination, it was in 2021, it was only 60%. If you invite 100 people, then 60 people come to for screening, clinical breast examination. That is at the broad step. In 2022, it comes around 80%. And in last year or in 2023, it's almost everybody is coming. 最初の年はですね、あまり来ない方々も多かったんですが、時間が経つごとにですね、図の通りいらっしゃる方々が増えているというふうな状況であります。Again, in ultrasound and mammogram, which is done in the other place, other than this free mobile cam, less people are coming for this free availability of breast ultrasound and mammograms. So, two important, we found free and locally available. In the same with mobile cam, if you have provide ultrasound and mammogram, then it is more effective than doing in one place statically. やはり今回は、実際にそこに出向いてやりましたので、そういった出向いて実際にやると。あと、かつ、お値段もタダだったということが、非常に重要だったのかなというふうに思います。そういった意味では、一箇所でやるよりは、もし可能であれば、実際に出向いてやるということが非常に重要なのかなというふうに考えました。So for this screening camp, we need a very strong team commitment, because doing on weekends, it is very difficult. No, so we need a committed and very strong team. 実際にこういったですね、プログラムをやるには、地域の方々の協力も非常に重要ですので、非常に強いチームが必要だというふうに考えておりますし、今回はそういったチームがいたからできたというふうに考えております。So we always combine with cervical cancer screening program. That is again another important problem in Nepal. So we combine with, in one screening camp, we do breast clinical examination and cervical cancer screening by VIA, visual inspection with aesthetic assay. That is the cheapest modality of screening recommended for low-income countries. やはりローインカム、いわゆるちょっとその発展途上国のようなところにおいては、いわゆる実際の触診であるとか、または指針ですね、そういったものが非常に重要だというふうに考えられていますので、そういったものを進めていく必要があるというふうに考えています。Again, this is the same community-based breast and screening, cervical cancer screening program, which is recommended by government of Nepal, because in one setting, you can screen two cancers, very common cancers in females in Nepal. これもやはり同じようなコミュニティ、地域ベースの活動なんですけれども、乳がん検診とともにですね、子宮頸がんに関しても、検診を行っていると。非常に両方ともですね、重要ながんで、ネパールの政府からやるように、検診をやるようにということを進められています。So, what is the lesson we learned from this screening camp or this project is educational level is very important, and we have to raise what you call cancer awareness so that people come for screening programs. It must be based on local initiatives. So,
municipality people must understand that this is useful program for underserved females. And it depends on local leadership. Unless you involve this local authority or local leaders, then it is not going to be successful. There must be free transportation, because when we invite people for free mammogram and ultrasound, they do not come because of long distance, and they have to pay for transportation. And if you invite from other place to one center, the fear of maybe they will charge. If you're going to other centers, they might charge. So that is the reason they do not come. And again, we also learned that follow-up is very poor, because we recommend, if mammogram or a screening is normal, then we ask for follow-up after 3 years and so. And we are going to hand over this program to local health workers, health facility, community health posts and health centers, so that it will be sustainable and it will run. And we'll support them for this ultrasound or mammogram at one center and so. ですね、まずは、やはりその教育レベルですね、教育水準というのが非常に重要です。結局それが、がんの、意識のようなものに、つながっていくと。なので、なかなかそういったのが恵まれてないところだと難しいということで、そういったものを、徐々に上げていくことが非常に重要だと思いますし、あとは、地域のですね、いわゆる市役所のようなところの方々の、リーダーシップというか、そういった方々が率先してやるとか、巻き込んでやるということが非常に重要だと思います。あとは、実際にそっちに出向いて、検査をするというのが、やはりネパールの場合は重要だというふうに考えています。というのも、皆さん足がありませんから、結局ここにどこかに来てくださいというふうに言うと、結局そこまでの交通費というか、足がなくてお金がかかってしまって来れないということが起きてしまうからです。あとはそういうふうにすると、お金を取られてしまうんじゃないかみたいなことを思う方々もいますので、そういった意味ではやはり実際に出向いていくということが重要だと思いますし、そのための足をこちらが確保するということが重要。あとは非常にですね、フォローアップというのが弱点でして、良性の所見があったときに、じゃあまた何年か後にやってくださいというふうにやるわけなんですけども、そういった仕組みが今のところありませんので、そこを今後確立していく必要があるというふうに思っております。Could you say the last part? Yeah. Last part is we have trained local people, local health post staff, nurses for clinical breast examination. So our project is for 3 years only. So after that, we are going to hand over this program to local people, local health posts, so that they continue and they send after for mammogram and ultrasound. 実際私たちのプログラムは3年だけなので、これを継続していくために、地域のスタッフに、触診のやり方とか、あとはその超音波とかですね、マンモグラフィーみたいなのをどうやって続けていくかみたいなところも、相談しているところです。So we also learned that the participation rate is improving because of awareness, and local leaders have understood that this is important thing. So you must participate in screening programs, regular screening activity. 実際のその、検診への受診率ですね。非常に上昇しておりまして、意識向上とか、あとは実際そういう活動が行われていることで、徐々に、検診の参加率というのは上がってくるものだというふうに考えています。And Nepal government has recently recognized that this program as a unique program in Nepal, and government has decided to translate this program to other parts of the country.
ネパールの政府もですね、私たちの活動というのを非常に意味がある活動だというふうに認めてくれて、これをですね、ネパールの他のところにも広げていくということを今後進めていく予定です。So I would like to thank Professor Ojaki, hospital directors, and foundation chairman of this Jogan Hospital of Tokiwa Foundation, and thank you everybody, and sincere thanks to Professor Ojaki again. 皆さん病院の先生方ですね、常盤会の理事長の方々が非常にこのような機会を与えていただいてありがとうございました。非常に感謝しております。This is one of the photograph I've taken in 2019. This is your second or third visit. Yes. When he is now very good at research, he is a part of international editor in our journal published from Institute of Medicine, that is known as Journal of Institute of Medicine Nepal, and he became a statistical editor. He is there, and basically he is a very good friend of us. 尾崎さんには、尾崎先生には、私たちのですね、発行しているジャーナルのようなものも手伝っていただいて、これが2019年に彼が来てくれた時の写真になります。Thank you. Thank you. ありがとうございました。はい。すみません。もう終わりにしますけども、何か質問とかありますか？質問とかありますか？こちら聞きたいですか？ごめんなさい。すいません、無茶ぶりして。日本語で大丈夫ですか？もちろんです、もちろんです。日本での乳がん検診の受診率が 40% っていう話を、以前教科書かなんかで読んだことがあって、日本でもだいぶ低いなって思ったんですけど、やっぱりそういうのを改善させるためには、こういった地域密着型の取り組みが重要だと思うんですけど、日本に、こういう取り組みを導入していく上で、何かこうすればいいんじゃないかっていう点はございますでしょうか？ Japanese breast cancer screening participation rate is low, around 40%. Okay. Not so high as compared with Western countries. And from your experience, as you did in Nepal, this type of really the program very committed to community could improve the participation rate also in Japan. But do you have any idea or advice to actually implement this type of program in Japan? Or do you have any advice to improve the participation rate? Yeah. Thank you. I think this is important. We are also thinking in same line because participation was in Nepal without disease, any symptoms, people do not go to hospitals. Any screening programs, you do not have symptoms, you do not have disease, why to go to health center or a health post or hospitals? That is where education level is very poor. So unless we improve awareness that these are silent killers like diabetes, hypertension, in similar way, cancer is also coming like a non-communicable disease. So we have to motivate, I said, husbands, because it's a relatively male-dominated family. So we just motivate husbands, local leaders,
they include in what you call some programs. Like if you want to use that facility, health facility, then they have to go for this screening programs. And that's why the screening rate, participation rate is improved. ですね、やはりネパールでも本当にこう、症状がないと行かないみたいな。まあ、あっても、本当にだから、その症状がないのになんで行くんだみたいな。やはりその、思う方々が非常に多くて、だからやはりこう、まあ、それはその乳がん検診とかでもそうですし、他のその症状がないですね、生活習慣病、糖尿病とか、そういったものも非常に同じだと思います。で、まあ、特にその乳がん検診の場合には、やはりこう、ネパールの場合は、ですね、まあ、ご主人、いわゆるその家族の中で、そのハズバンドですね、旦那さんっていうのが非常にこう、権力を持っているようなメールドミナントというかですね、男性優位の社会なので、まあ、そういった方々ですね、あとはその地域のリーダーとか、そういった方々を巻き込んで、うまくこう、メッセージを伝えてもらうということが非常に重要で、まあ、効果的だったということですね。なので、まあ、日本も、まあ、日本のですね、そういう特徴に合わせて、そういうふうなですね、戦略を練ると良いのではないでしょうかと、そういうアドバイスでした。はい。ありがとうございます。そういうことです。はい。なんか、久我さん何かありますか？大丈夫ですか？あ、じゃあ、いや、その、コメントでね、来てるかということなんですが、他にじゃなければ、もう1時間にもなりますので、これで今日の、特別講演終わらせていただきたいと思います。新先生、本当にですね、今日、昨日の、お昼1時に、ネパールを出て、今日の朝7時に、日本に着いて、そこからいわきまで来てくださったということで、非常に長旅なんですが、明日また、朝で、横浜に戻られて学会があるということですので、まあ、本当にお忙しいところ、お疲れのところありがとうございました。じゃあ最後に大きな拍手をお願いいたします。なので、写真とか撮りましょうかね。じゃあ、let's take a photo together. じゃあ、ズームは終わりにしていただいて、ありがとうございました。